Chinram Au Aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. October ni 16 tlawngkai ni li zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Hakha Myoma palik sakhan an kap ih thawngtla mi 15 an run suak. Ralhrang 11 an thi ih meithal zun kua an long ngah. Leparan peng ah ralhrang 20 an thi ih 12 an kai, meithal zun 19 an long ngah. Phekhung peng do awknak ah battalion hotu telin minung tampi an thi. Hamas lam an rin um lo asile kan kap sal ding tiin Israel in ralrinnak a pe timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Hakha Myoma palik sakhan an kap ih thawngtla mi 15 an run suak. Chin ramkulh Hakha Myoma palik sakhan cu CDF Hakha le an ṭuanpi pawl in October ni 16 zinglam nazi 3 hrawngah an kap ih thawngtla Chin ralkap paralṭha minung panga telin mi 15 an run suak, tiah CNF CNA thusim theinak ṭuanvo neitu Salai Ṭhen Ni in a sim. Zinglam nazi 3 hrawngah an kap ih thawngtla mi 15 an run suak. CDF Hakha in an kaihruai ih thawngtla run suak dingin operation nei an si. CNA ralkap pahnih le CDF Hakha ralkap pathum telin thawngtla 15 an run suak. Ralhrang lam mi paruk an thi ih mi 15 hrawng in hriamhma an tuar. Mipi ralkap lam mi pakhat a thi ih hriamtuar an um lo. Ralthuam lak ngahmi a um nain felfai tein thuhla thei a si hrih lo, tiah Salai Ṭhet Ni in a sim. Hakha Myoma palik sakhan an kahnak ah CDF Hakha mi pakhat a nunnak a liam. Ralhrang pawl cun Hakha khuasungah mipi ralkap pawl an relnak ding ih an zumnak hmun pawl ah 60 mm ralthuampi an kap ciamco, tiah theih si. Nikum 2024 July thla khalah khan CDF Hakha in Hakha Myoma palik sakhan an rak kap zo. Hi ṭum ah thawngtla mipa 49 le nunau 13 an zaten minung 62 an rak run suak zo, tiah theih si. Ralhrang 11 an thi ih meithal zun kua an long ngah. Sakai ramṭhen Sakai Minkun lamzin ah hmunram nawr ih lut ralhrang pawl cu bawhcia in an rak kap ih Khalaya 116 battalion ihsin Captain Min Htun Su telin ralhrang panga an thi ih meithal zun sarih an long ngah, tiah Unicorn Guerrilla Force ṭuanvo neitu in a sim. October ni 13 ah khan Sakai Minkun lamzin Pauṭaw khua ah khuasungmi pawl kaitu ralhrang 20 rual pawl cu Unicorn Guerrilla Force paralṭha pawl in bawhcia in an rak kap. Kap hnih kah awknak sungah Khalaya 116 battalion ih Captain Min Htun Su telin ralhrang panga mithmuh an thi ih 15 lenglo in hriamhma an tuar bet. Ralhrang pawl cu mipi neihmi mawtaw le motorcycle pawl an long ih an tlan. Ralhrang pawl kut sung ihsin MA1 meithal zun hnih, MA3 meithal zun thum, MA5 meithal zun khat, Mukothun pistol zun khat, ihnahkah bom pakhat le icon pakhat an long ngah ih mipi ralkap lam mi pakhat a thi, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. October ni 13 zinglam nazi 11 hrawng khalah Sakai Minkun lamzin ih um Lepan khua le Khuṭaw khua karlak ah ralhrang le mipi ralkap pawl an kap aw. Hi ṭum khalah ralhrang lam ihsin minung 15 hrawng an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Makui ramṭhen Pakhuku peng khalah ration la ih ra tlungtu ralhrang pawl cu lamzin ah an rak kap ih minung paruk an thi, meithal zun hnih an long ngah, tiah Sawrden YSO PDF hotu Ku Awng Mawng in a sim. Mizan October ni 15 sun nazi 1 le minit 23 ah Pakhuku peng Hmiaulukan khua ralhrang kem ihsin ralhrang 20 rual lai cu Pakhuku vanzam kerawn ah ration an va la ih an ra tlun lamah mipi ralkap pawl in lamzin ah an rak kap. Kap hnih kah awknak minit 15 hrawng an rei ih ralhrang lam ihsin minung paruk an thi. Ralhrang pawl kut sung ihsin MA1 meithal zun khat, cerek bawm pathum, cerek 50, BA94 meithal zun khat, cerek bawm pahnih le cerek 45 an long ngah. Do awknak suah lai ah vanzam kerawn ih um ralhrang pawl in puaihfai, ralthuampi le meithal pawl thawn an run kah bawm ih Hmiaulukan khua ih umhmun khua ralhrang pawl khal in ralthuampi le meithal pawl thawn an kah bawm ve. Curuangah ralthuam a zaten kan la thei lo, tiah Ku Awng Mawng cun a sim. Leparan peng ah ralhrang 20 an thi ih 12 an kai, meithal zun 19 an long ngah. Pakhu ramṭhen Leparan peng Tayetchawng khua ah hmunram nawr ih lut ralhrang pawl cu mipi ralkap pawl in lamzin ah an rak kap ih minung 20 rori an thi. Minung 12 an kai ngah ih meithal zun 19 an long ngah, tiah raldonak ih tel PDF palai in a sim. Mizan October ni 15 sun ah khan Leparan peng Tayatchawng khua ih lut ralhrang pawl cu lamzin ah kan rak kap. Ralhrang pawl hi Tayatchawng khua ah inn urkang ding ih ra an si. Minung 20 rori an thi ih minung 12 kan kai. Meithal zun 19 le cerek pawl kan long ngah, tiah PDF palai cun a sim. Hi raldonak cu Battalion 3802, Company 2, Company 3, Company 6 le Battalion 3 pawl in ṭangrual ih an rak do khawmmi a si. Phekhung peng do awknak ah Battalion hotu telin minung tampi an thi. Shan ramkulh thanglam Phekhung peng Ṭawngsah Lung khua ah hmunram nor ih lut ralhrang pawl cu mipi ralkap ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap ih Battalion hotu telin minung tampi an thi, tiah PDF palai in a sim. October ni 14 ah khan Hmeuhsah Lung khua ihsin Ṭawngsah Lung khua rak pantu PNO, P2C le ralhrang pawl cu mipi ralkap pawl in lamzin ah an rak kap. PNO, P2C le ralhrang cawrawi in mipum 80 lo le 100 hrawng an si ih bur hnih in an ra lut. Thi le hliam tuar kom in minung 60 hrawng an si. Mipi ralkap pawl in nehsawh zetin an rak do thei ih tuarnak neknek in dung an sip thluh. A dang hi cu rel a ngah hrih lo. Hmunram boruak a sosang tuk lai ih rel a ngah hrih lo, tiah PDF palai cun a sim. Ralhrang lobby pakhat khal in Ṭawngsah Lung do awknak ah ralhrang lam an tuarnak tiin mizan ah Facebook ah a ngan. Anih cun, "Tuah dingmi lawng tuah uh, tuah lo dingmi tuah hlah uh, kanmah lam kan tuarnak tuk, thuthang kan theihmi a ṭha lo tuk. Hi zatzat an thi ding kan zum ban lo, ralbawi tampi an thi ih battalion hotu khal a tel. Nan cangvai dan a dik lo tiin ka hmu," tiah Facebook ah a ngan. Thuthang hram cun, ralhrang pawl an sun tuk ruangah jet fighter pahnih an hmang ih raldo an bawm aw. Mithi pawl ah PNO pawl an tam. PNO pawl hin ralhrang pawl an kop ih ralkap kawngsil pawl in ralhmai tuangtu an hmang. PNO hruaitu pawl in Pa-U mino pawl thinlung ah ruahnak sia an tuh lut ih raldonak pawl ah tam tuk an thi zo, tiah thuthang hram cun a sim. Kan dung October ni 6, ni 7 le ni 9 khalah Luaikaw peng nisuahnak lam Luailinli khuapi lut PNO P2C le ralhrang pawl cu mipi ralkap pawl in nehsawh tukin an rak nuai ciamco ih minung 10 lenglo an thi, tiah KNDF in thu an suah zo. Hamas lam an rin um lo asile kan kap sal ding, tiin Israel in ralrinnak a pe. Kahcawl lungkim tlangnak pawl Hamas lam in ṭha tein an thlun lo asile ziangtik lai caan khalah do awknak suak sal thei ringring, tiah Israel in ralrinnak a pe. Israel le Hamas pawl cu US President Donald Trump ih khuakhannak an cohlang veve zo ih kahcawlnak an tuah zo. Cuih khuakhannak vekin Hamas pawl in Israel kaihkhihmi pawl an suah zalen ih mithi ruang pawl khal an rak pe. Hamas lam cun Israel kaihkhihmi minung 20 an suah zalen zo nain mithi ruang pawl an peknak ah buainak mal lai a um. Hamas lam in mithi ruang 28 pe ding an si nain ruang 17 lawng an pe lai. Cumi sungih mithi ruang pariat cu Israel an si lo, tiah Israel in an sim. Mizan October ni 15 ah khan Hamas lam in a netabiknak ruang pahnih an pe ih ruang dang pawl cu inn cim hnuai ah an tang lai. Ruang dang pawl hawl bet dingin kan tlin nawn lo. Fimthiamnak lam le thilri pawl bawm kan ṭul, tiah Hamas lam in an sim. Israel Defense Minister Israel Katz cun Hamas pawl hin Trump ih thuburmi kahcawl lungkim tlangnak vekin an thutiammi parah an rin um a ṭul. An rin um lo asile kan kap sal ding ih Hamas pawl cimih thluh ding, Gaza kan thleng danglam ṭheh ding timi kan tumtah ciami hmuahhmuah kan ṭheh tiang raldonak kan fehpi ding, tiah ralrinnak a pe. Hamas lam cun kan thutiam vekin Israel kaihkhihmi hmuahhmuah kan suah zalen zo. Mithi ruang pawl khal Israel kan pe zo. Asinain a tang laimi ruang dang pawl cu kan hawl sal ding asile caan reipi a duh lai ding, thilri lam khal kan ṭul. Mithi ruang pawl hawl sal ding khal in theitawk kan suah rero lai, tiah Hamas lam cun an sim. Hi thu thawn pehpar in USA cun Hamas pawl hin an thutiam thlun dingin theitawk an suah rero a si. Mithi ruang pawl famkim tein pe thluh thei ding khal in Hamas lam khal a rang thei bik in ṭheh lo li an duh ve, tiah USA cun an sim. Israel lam cun mithi ruang pawl hmuahhmuah famkim tein in pek thluh hlan lo cu Gaza hmunram ah milai zawnruah bawmnak pawl luh kan awi hrih lo ding an ti. Hamas lam in Israel kaihkhihmi hmuahhmuah an suah zalen thluh zo vekin Israel khal in Palestinian thawngtla minung 1,700 hrawng an thlah zo. Cun an kaih lai ih thi mithi ruang 90 hrawng khal Israel in an pe thluh zo. Khatlam ahcun kahcawl lungkim tlangnak pahbal zawng in Israel an cangvai tiin Gaza lam in an puh. October ni 15 ah khan Israel ralkap pawl in Palestinian minung pathum an kap that. Cumi sungih mi pahnih cu Gaza City ih um an inn ih va tun an tum lai ah an kah thatmi a si, tiah Gaza lam cun an sim. Israel cun ramri rak kan hlah uh, ramri kan tuahmi rak kantu mi ṭhenkhat an um ruangah rak kham kan si. Hitivek ih ramri kan awk hi kahcawl lungkim tlangmi pahbalnak a si. Curuangah Israel ralkap pawl in rinhlelh um pawl an kap ih mah le mah kham awknak a si, tiah Israel cun thu a suah. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.